Nggak pura-pura kaya. Ah. Woi, jangan lupa subscribe, like, komen juga. Eh, satu lagi, jangan lupa. Ya udah buat foya-foya sono. Tak kalau kurang, bilang sama gua, tak gua tambahin. Pikiran jauh banget ya, Ya, semangat gue. Baik banget lu jadi anak. Ya, tapi bohong. Ah, malu tuh. Ya. Bikin belum sama anak sendiri. Orang tua yang ada pikirannya babe doang. Gue bilangin engkong lo biar gak dapet warisan lo. Eh, biar warisan lu buat gua. Udah ayo ya. Ya, emak. Ya, udah, yuk. Yuk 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 yuk. Yuk. Enak Lu salah minta duit. Minta duit ke babe. Kenapa bakal dikasih, yang ada lu dihina. Yang penting kita cari babe baru. Yang lebih kaya ya? Iya, ngapain? Udah, Ngomong sama Ade keberadaannya. Bawa. Cepat deh, nanti gua tolong. Gua mau nyombong doang sama lu. Sombong amat. Biar awam zaman 2000-an nih. Kenapa? Hitung dulu ya. Jalan-jalan gope. Beli baju baru, sepatu, sama peralatan sekolah itu habis gope. Belum jajan didit. Adalah segini kong. Dah, panas banget hawanya begini. Dah, anak gua yang bontot udah ulangan, lulus. Pusing gua kerja dari kemarin di depot sepi. Punya anak yang atuh udah kuliah. SD, SMP, SMA, kuliah. Ujung-ujungnya online ojol. Aduh, gimana yang bontot ini? Ujian nih pakai online begini ya. Masih online. Ih, Babe ngopi. Be, kopi enak tuh, Be. Bagi dong. Sendirian aja, kayak nggak punya temen. Lo tahu aja lu sendirian, nggak punya temen, temen Ya. hidup. Ya. Udah, Be, kawin aja, Be. Kayak tabungan Ane, no. Ya, semangat gue. Baik banget lu jadi anak. Oh. Ya, tapi bohong. Ah, malu tuh. Ya. Dikibulin sama anak sendiri. Ya, lo babe sendiri lo prank. No gendut no lo prank no. Demen amat lo berdua lo ngebully gue lo. Nggak tahu gue lagi banyak pikiran. Ya, kayak yang punya pikiran aja babe. Orang tua yang ada pikirannya babe doang. Nggak boleh begitu, Didit, sama babe. Dosa. Be, bagi duit dong, Be. Ah, lo bela-belain gue ujungnya kagak enak. Tadi lo bilang katanya punya tabungan buat kawin. Katanya ngeprank doang. Sekarang lo mau ngeprank gue lagi lo. Ya, boleh banget. Lu salah minta duit. Minta duit ke babe. Ya nggak bakal dikasih, yang ada lu dihina. Yang mending kita cari babe baru. Yang lebih kaya ya? Iya, ngapain? Kurang ajar lo berdua lo. Gua ada empanin dari kecil lo, dari telur gua piara lo berdua. Apaan telur? Oh. Yeah, emang kita Tamagotchi. Ah, lucu gorengan pagi. Gorengan pagi barangan lo. Lo mau duit gak? Wow. Kalau mau duit ayo ikut gua. Ih, duit. Ya, apa? Apaan, Be? Be, Apaan, Be? Duit siapa, Be? Silakan, Be. Oh, gua teriak duit aja lo, bebein gue yang pijit-pijit lo berdua lo. Ah. Emang mau kemana, Be? Ada duitnya, Be? Ade, emang lo belum dengar beritanya dari kemarin, dari si Ahmad. Si Engkong tuh jual tanah. Tanah yang mana? Nanti tanahnya dijual semua sama dia. Dia nanti dikubur di mana? Engkong lo nggak dikubur, Dit. Diapain dong? Dibuang ke laut, jadi ABK. Gue bilangin engkong lo biar nggak dapat warisan lo. Eh, biar warisan lo buat gua. Ya, kok jadi ngadu-ngaduan sih? Ya udah amat be ya be saksi. Ah, udah berisik ah, lo pada mau ke rumah engkong nggak ya? Yaudah ayo be ya. Yuk, Be. Mak. Ya udah yuk. Yuk, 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 jalan. Kan setan nih, setan. Pusing juga gua kebanyakan duit. Bingung cara ngabisinnya gimana ini. Mau beli kapal Titanic, udah tenggelam kapalnya. Apa gue beliin mobil Lamborghini aja kali ya cucu-cucu gua. Jangan deh. Ntar cucu-cucu gua pada sombong lagi. Ntar kalau cucu-cucu gua pada sombong, bisa kesaing kesombongan gua. Ah, pusing gua. Gua panggil ajudan gua aja apa ya? Kali aja dia bisa ngasih saran. Wow. Ah, ada telepon nih. Babu! Bu! Babu. Mama gue dihina banget di sini. Gue kerja di Arab kagak digini-giniin. Kenapa sih, Bos? Juga baru mau tidur. Apa, Bos? Coba lo tuh, lihat tuh, siapa yang nelfon gua tuh. Wih, Bos Mekarta, ini bener nih? Iyalah, ya beneran lah. Kamar gua mah bos-bos semua. Nih angkat nih, Bos. Nggak usah, gua mau nyombong doang sama lu. Sombong amat. Ya tahun zaman 2000. Tuh, siapa lagi tuh yang telepon tuh? Kayak bos juga nih. Bos Pertamina TBK. Lu tolong lu angkatin tuh. Halo, kenapa? Hah? Kilang minyak gue yang di Cirebon lagi untung banyak. Ya udah ambil aja duitnya deh. Gue lagi nggak butuh. Gue bakal apaan kek? Ya udah buat foya-foya sono. Ntar kalau kurang, bilang sama gue, ntar gue tambahin. Gue harus habis tuh duit. Lu kalau nggak habis gue omelin lu. Coba tuh deh, matiin, matiin, tolong, tolong matiin. Bos jangan lupa, uangnya ntar rekening gue emas yang lama. Nah, kayak mahal tuh handphone. Di jalan juga nggak bakal cukup tuh beli handphone. Assalamualaikum. Salam. Lo toh, anak TikTok nih datang. Ngapa lu kesini toh? Cucu sama engkong sama adek kagak ada adabnya. Lucu sama engkong sama adik kagak ada adabnya. Oh, tenang. Kira si pijit, gue nyalain. Pamit deh. Mau kemana lu? Resign, capek gua kerja sama lu. Kong, Apa sih? Nyelot-nyelot mulu, emang gua perawan apa? apa Kong? Beh, beli handphone. Taruh, taruh. Gak tau gue nih. Nih, lo bawa. Set, itu sarung apa kolender, Kong? Ya, lo begitu aja kaget. Jangankan handphone, gua batuknya keluar emas. Iya, Kong. Makasih, Kong. Ya, Nggak tahu ah. Tahu, Kong, tapi Kong. Alhamdulillah, abang kagak ikut, Be. Siapa tahu jatah dikit digedein sama engkong. Ye. Iya dari rumah tadi nafsu banget dibilang denger duit. Sekarang belain ceweknya. Biarin lah kali aja rezeki lu. Iya, ayo Be. Lumayan buat beli sepatu. Assalamualaikum, Kong. Salam. Lo sendirian di sini? Babe sama abang lo kemana? Abang lagi jemput ceweknya. Ini Babe tuh di belakang tuh, nanti juga nyusul. Be, lama amat sih. Lu parkir motor, Dit. Lu kagak mau parkirin lu. Mana ya, Kong? Set, Kong. Alhamdulillah. Gue demen nih kalau gue lagi kaya pada ngumpul kesini nih. Bagus deh kesini kalau lagi ada maunya doang. Kagak, Kong. Didi cuman mastiin, Kong masih napas kagak. Alasan aja lo. Kemarin napas gue di ujung kagak kesini lo. Gue tahu lo kesini karena gue lagi ada duit. Lo pasti yang nyuruh babe lo kan? Tahu aja, Kong. Gue lagi pusing soalnya si Didit kemarin habis lulusan sekolah, dia mau sekolah SMP, biayanya kurang kok kan malah kurang tanah kok. Udah lo nggak usah basa-basi, lo butuh berapa miliar? Miliar. Gak usah kaget, lo baru denger miliarnya kaget. Kalau perlu sekolah lo bayarin lo. Enaknya gong lo begini, sombongnya natural, ngomongnya miliaran, hebat kan gong lo? Ya udah berapa sih sebutin cepetan. Benar, Kong. Didit hitung dulu ya. Jalan-jalan gope. Beli baju baru, sepatu, sama peralatan sekolah itu habis gope. Belum jajan Didit. Adalah segini, Kong. Segitu berapa sebutin nominalnya? 1 juta, Kong. Itu bener tuh segitu. Dikit banget. Ya segitu, katanya sih buat keperluan sekolah doang deh. Emang tanah yang di mana sih Kong kemarin dijual Kong? Udah, lo nggak perlu tahu. Pokoknya duitnya tetap ada aja di sini. Urusan tanah mah urusan gua. Lo tau mah nikmatin duit gua, ngabisin duit gua. Ngomong mulu duitnya kagak dikasih mana? Eh, Gua kasih gope aja lu, nggak usah banyak-banyak. Ya, Didit kan mintanya sejuta, kok masa dikasih gope sih? Udah, nggak usah banyak-banyak. Ntar kalau gua kasih banyak, sombong lagi lo. Ntar kalau sombong, saingan lagi sama gua. Udah bawa pulang, Rip, anak lo, Rip. Ya, aki-aki sombong banget minta sejuta kasih gope. Sombongnya kemana-mana. Mati gua kuburin lu. Terus dia apain, Be? Ya bener kata abang lo, kalau mati bisa dikubur dia. Dilarung aja di laut kayak ABK.